Yaꞈ sheh, k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Leh yaꞈ shu k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw haꞈ G'uiˬsha dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ yuˬ tawˆ la ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, venˇbaˆ maˇ heˆ. Shu mawˇ hk'awˇ caˇ ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ dawˆ pehˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, te k'ai te laˬ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh nawˬ hui awˬ kaˬ leh awˬ tawˍ la puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'o, chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo shaˉ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo bawehˇ awˬ kaˍ tawˍ taˍ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti hk'aw lo loꞈ e maˇ hpehꞈ ve tawˍ taˍ ve kaˍ laꞈ kaˍ hpaˍ lonˉ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ te la leh meuˇ hk'a geh teꞈ hkuˇ baˬ ve le. Zuhꞈ baˬ ve naˉ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve te baˬ laˇ peuˬ ve yaꞈ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'awˆ tawˍ ve le. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui nyi nyi law k'o, yaꞈ shu k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nyi teˇ htaˇ a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e dawˇ nyi tcuh gaˇ ve pa taw, tawˇ chi hk'e yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ geh bon laˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, g'aꞈ ca chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ha k'aˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yoˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ henˇ ve tehꞈ tehꞈ leh maˇ k'oˆ gaˇ leh awˬ lawn k'o hk'e leh kanˉ awˬ maˇ g'a henˇ, maˇ g'a henˇ leh, hk'e law k'o, awˬ yanˇ ca k'oˆ laˇ law k'o kaꞈ, teˇ nyi ceh tiˉ g'a ve le ceh hk'awꞈ chi, ngaˇ nyi chi วันที่ 5 chi maˇ ca cawˇ la laˇ ve pa taw leh, teˇ nyi ceh tiˉ ngaˬ hui g'a henˇ ve naˉ hkawꞈ nyi ceh, ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˬ la hkawꞈ nyi ceh. Chi pa taw awˬ yanˇ kaꞈ maˇ lawꞈ. Hk'e k'o Liꞈ hpu k'awꞈ henˇ leh kanˉ g'a k'awꞈ henˇ k'ai k'oˆ law k'o hk'e leh jehˇ tuˬ ve le, teˇ shiˉ shiˉ te ve mehˆ law k'o maˇ lawꞈ. Chi pa taw leh, chi ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lo dawˇ nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve tawˇ tcuhˆ teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ cawˇ le naˍ tehꞈ, chi hk'e dawˇ leh, dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e keu laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ maˬ haꞈ tawˇ tcuhˆ teh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ laˇ ve. Chi pa taw leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, pehˆ liꞈ lehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ le. Chi hk'e le ve, yaˇ yehˉ ve kanˉ le le, yaˇ yehˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ awˬ le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, aˉ nyi ngaˬ hui henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui henˇ a nyi, ngaˬ hui na nyi, ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ tcuhˆ chi hk'e te teh ve pa taw leh, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh awˬ lawn lonˉ chi hk'e le ve htaꞈ teh leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e le ve chaw le, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ a ve pa taw leh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve, yoˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ leh haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-aw laˇ, maˇ heˆ leh maˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-aw laˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ sheˍ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ awˬ lawn k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law. Chi pa taw leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve loˍ sheˍ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ceh hk'aw gaˬ leh hk'aˬ yaꞈ mawˇ ve kaꞈ shaˍ teˇ k'o shaˍ g'aˇ tuˬ awˬ peꞈ taˆ la la law le. Teˇ hk'awꞈ le k'o hk'e te ceh maˇ heˆ, ceh hk'aw gaˬ leh yawˇ piˇ ve maˇ te ve hkawˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ ehˉ 27 ma le. Kaˇ naˉ ehˉ 27 ma awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve. Chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ awˬ ve chaw kaˬ lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve kaꞈ cawˬ, chaw haˉ paˍ maˇ cawˬ sheˍ ve kaꞈ cawˬ, yehˬ k'a maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yehˬ k'a cawˬ paˍ ve awˬ hk'aw, yehˬ k'a cawˬ paˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw, maˇ heˆ kaꞈ yehˬ k'a maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ hui ve dawˇ a ve awˬ hk'aw dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e le ve le. Awˬ pa awˬ e hkawˇ na puiˉ ve k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ a yiˉ te ve chaw daꞈ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve mehˍ le. Chaw hkawˇ na puiˉ ve k'o, aˉ nyi htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ yehˬ shehˍ ma kaꞈ naꞈ uˉ te peuˬ te la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a loˉ sha loˉ chi ve teˇ ca, yaˇ miˇ i ve teˇ g'aˇ ciˉ haꞈ ve, awˬ lawn k'o yaˇ miˇ i ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, tawˇ yaw sha jaˇ, nyi ma kaꞈ nuˇ nehˬ jaˇ le, chaw hkawˇ na puiˉ a, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chi hk'e hk'a na ve chi pa taw chi ve teˇ g'aˇ ciˉ haꞈ ve k'oˆ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ hkawˇ na puiˉ law le. Oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu hk'e le maˇ awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ ca na, yawˇ te gaˇ hk'e yawˇ te k'ai ve pa taw leh, haꞈ leh haꞈ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ pa taw yaˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ ceuˬ awˬ cawˬ ve k'oˆ ma, chaw hkawˇ maˇ na ve pa taw leh le. Chi hk'e le ve chi pa taw chaw hkawˇ hk'a dehꞈ na laˇ ve oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ pa awˬ e kaꞈ haꞈ ve k'o, chi ngaˬ ve yaˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ shuˍ chi ve teˇ g'aˇ chi chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ le, ka tiꞈ puiˉ jaˇ, chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chi hk'e na ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chi hk'e na ve awˉ k'aˍ maˇ dawˇ nyi puiˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ lehˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Oˇ hk'e taˇ k'awꞈ dawˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui ciˉ beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi a shu kaꞈ technology awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve pa taw leh, chi hk'e chaw mawˇ hkawˇ tiˉ na leh hk'aˬ htaˇ chi hk'e ceh tiˉ te chaw k'o awˉ k'aˍ yoˬ le, teˇ kaꞈ shiˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, oˇ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ maˇ k'awꞈ heˆ awˬ mehˍ laˇ. Chaw mawˇ hkawˇ na ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, oˉ k'oˍ te leh oˇ suhˉ ceh htiˍ a k'oˆ k'o, chaw mawˇ hkawˇ na puiˉ jaˇ leh oˉ k'oˍ te leh oˇ htiˍ ve chi hk'e le ve awˉ k'aˍ k'oˆ ve chi hk'e le ve teˇ yanˇ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, chaw hkawˇ na puiˉ ve k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e daꞈ ve, awˬ pa awˬ e te tcuh gaˇ ve, awˬ pa awˬ e nyi nyi awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te k'oˆ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh te ve k'oˆ ve chi, na yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve chi oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ dawˇ nyi nyi te leh k'oˆ laˇ k'o, te keu leh k'oˆ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ chi hk'e k'oˆ leh, chi hk'e le ve chi awˬ pa awˬ e hkawˇ na puiˉ ve chi hk'e le ve, cheuˬ ve maˇ yaˇ-oˬ teˇ g'aˇ awˉ k'aˍ k'oˆ ve hk'e le maˇ heˆ awˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ na puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ pa awˬ e chi awˬ g'uˇ suhˉ a shaꞈ maˇ awˬ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve a shiˍ ve a pa taw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'oˆ piˇ leh na laˇ ve oˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hk'e leh, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e hkawˇ na puiˉ k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve a. Chi a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ kaiˬ kaꞈ chaw yaˇ maˇ k'oˆ maˍ mawˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw 66 dawˇ awˬ leuˉ, G'uiˬsha ca hpeuꞈ maw piˇ hpeuꞈ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ ha naˆ hpeuꞈ maw mehˆ k'o le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ haꞈ pa taw nawˬ ve awˬ to tiˉ pehꞈ. Teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ma. G'uiˬsha kaꞈ le, Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, Awˬ ha hpu kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e le ve maˇ dawˇ pawˍ, chi hk'e le ve maˇ te k'oˆ gaˇ ve naˆ, neˇ maˇ heˆ law k'o le, te luˬ te sheˆ paˍ maˇ heˆ law k'o chi hk'e maˇ k'oˆ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ le le chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ yaw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui na yuˬ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Teˇ pehˇ leh ca shiˍ laˇ-oˬ, teˇ hk'ehꞈ ca hpehꞈ laˇ-oˬ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ ve yoˬ a, maˇ na yuˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, na yuˬ gaˇ ve ceh na yuˬ ve k'o, maˇ na yuˬ gaˇ ve k'o maˇ na yuˬ ve k'o, maˇ na yuˬ gaˇ k'o maˇ na yuˬ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇnaˆ le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ na. Yawˇ maˇ k'ai gaˇ, yawˇ maˇ te gaˇ ve pa taw leh yawˇ maˇ te k'o maˇ na yuˬ yawˇ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ k'oˆ k'o teˇ yawˇ teˇ ceuˬ te ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te tcuh ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e ceh, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh awˬ leh meuˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha maˇ te tcuh ve awˬ leuˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ te ve. Chi ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, na lehˬ na-o le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ na gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh na k'oˆ ve, maˇ na gaˇ laˇ k'o hk'e leh maˇ na ve naˉ. Chi hk'e le ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ to yaꞈ g'a mawˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha maˍ piˇ ve. Shaˍlonˉ leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e ve law k'o, jawˇmawˇ te ve awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha, jawˇmawˇ maˇ te tcuh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ maˇ te tcuh. Shaˍlonˉ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve htaꞈ na, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve htaꞈ ka chehˇ ve Shaˍlonˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Heˍlaˇ yiˉ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw le, hpu haꞈ shaˉ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh chi hk'e te g'aꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve chi hk'e ceh ceh yawˇ g'a kaˇ chehˇ kaꞈ, yawˇ na gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ na ve. Yawˇ na gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ na. Yawˇ maˇ na leh a yiˇ maˇ te leh maˇ na yuˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh dawˇ law leh maˍ chehˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ te laˇ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ te tawˆ la laˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ chi hawˉ lehꞈ sheˍ ve le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te leh hk'a dehꞈ na ve k'o, hk'a dehꞈ na ve, na g'a cehˬ htaˇ hk'a gaˬ na ve. Oˇ ve ponˬ laˬ htaˇ liꞈ ca henˇ htaˇ maˇ shiˍ lo chi beuꞈ tuˬ, nyi ma liꞈ henˇ yawˬ k'awꞈ mui a mehˆ leh oˇ ca henˇ htaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, Maˍniˍ maˍnaˆ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ cawˬ liꞈ cawˬ le, oˇ ve liꞈ henˇ htaˇ k'o liꞈ henˇ yawˬ g'aw liꞈ henˇ yawˬ g'a henˇ ve. Maˍniˍ maˍnaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ oˇ ve henˇ k'ai laˬ henˇ k'ai laˬ k'o, oˇ Maˍniˍ maˍnaˆ chi hpaꞈ nyi gaˬ laˇ leh hpaꞈ yehˬ k'ai ve awˬ lawn bvuhꞈ ve k'o ma. Hpaꞈ yehˬ k'ai ve awˬ lawn bvuhꞈ leh hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, oˇ hpaꞈ yehˬ gaˬ leh zuhꞈ muiˉ juˬ ve k'oˆ le, zuhꞈ muiˉ k'ai ve naˉ maˇ nawˇ yoˬ. Hk'e te leh hpaꞈ bon maˍ ve a yawˇ maˇ kaˇ k'oˆ ve, hpaꞈ k'oˆ maˍ ve a yawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ zuhꞈ muiˉ juˬ leh hpaꞈ k'oˆ chehˇ ve yawˇ maˇ kaˇ, yawˇ nawˇ la leh kaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ daꞈ, กินเหล้าก็ดี กินยาก็ดี k'oˆ le, oˇ hk'e k'oˆ ve kaˇ ve pa taw leh k'o, k'awꞈ zuhꞈ e k'awꞈ nawˇ la ve hpehꞈ ve naˉ. Hpaꞈ yehˬ k'ai naˉ hk'e hpaꞈ naˉ daꞈ awˬ lawn k'oˆ leh meuˇ tzuhˬ kaꞈ dawˬ hpehꞈ ve, shuˉ kaꞈ dawˬ hpehꞈ ve daꞈ ve k'oˆ ve hk'e, yawˇ hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te na ve pa taw leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, oˇ ve aꞈ ceh yawˇ kaˇ leh oˇ ve aꞈ ceh yawˇ dawˇ a ve hk'e le yawˇ yuˬ te ve pa taw leh leh meuˇ k'o hk'e leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi daꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve yawˇ maˇ k'awꞈ kaˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh daꞈ ve aꞈ ceh k'oˆ ve kaˇ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ pon k'o tzuhˬ dawˬ ve daꞈ ve shuˉ dawˬ ve daꞈ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Hk'e leh paw laˇ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ te pa taw na gaˇ k'o teˇ hkui na ve le. Maˇ na gaˇ laˇ k'o maˇ na ve chi hk'e te pa taw leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve oˇ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve pa taw, maˇ na cehˬ ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ ve. Chi pa taw daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ a yiˇ hk'a dehꞈ te leh na ve k'o ma. A yiˇ hk'a dehꞈ te leh na ve. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh, สนใจ le, สนใจ ve hk'a dehꞈ nyi ma pfuhˇ leh nyi ma cawˬ leh na ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Te hk'e le, hpehꞈ hk'e, bon maˍ chehˇ a kaꞈ, liꞈ hpu henˇ chehˇ a kaꞈ, มือถือ g'aw tawˆ la k'o leh hkawˇ tiˇ pehˍ k'o leh, shoˆ taˆ shoˆ yaꞈ le juˆ peuˬ, coˬ paˇ juˆ peuˬ, oˇ paˇ juˆ peuˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ maˇ ca shaˍ-oˬ. Hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'o, tuˬ hoˉ k'a muiˬ liꞈ k'a kaꞈ hk'aˬ naˍ baꞈ hk'aˬ ma kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ sheˍ le, มือถือ g'aw gu maˇ k'awꞈ taˇ ve oˇ hk'e hk'e ve. Chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve mehˆ, yawˇ te gaˇ ve, yawˇ nyi ma pfuhˇ ve, yawˇ ha lehˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te leh, nyi ma pfuhˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na yuˬ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ k'ai. Awˬ tehˬ awˬ na co pawˆ ha pawˆ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pfuhˇ leh hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve, na gaˇ ve aꞈ ceh ngaˬ hui na ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hkawˇ na puiˉ leh daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh na ve law k'o, ngaˬ hui yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te leh nyi ma pfuhˇ leh na yuˬ ve chaw hpehꞈ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve k'o, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh a yiˉ te ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui te ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, yawˇ ve canˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ leh bon k'awꞈ lawˬ piˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve k'oˆ ma. Laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu htaˇ Yeˍsuˆ le, yawˇ hui te yaꞈ ve, yawˇ hui maˇ shiˍ pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'awꞈ k'oˆ ve, chi ve chi G'uiˬsha te ve, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve. Nawˬ ngaˬ hui ma kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve chi htaꞈ ngaˬ hui ma g'a nyi leh a yiˉ g'a te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve chi htaꞈ ngaˬ hui ma nyi ma g'a pfuhˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve canˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ chi hk'e te ve pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. A nyi Shaˍlonˍ dawˇ hk'aˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le. Pfuhˇ loꞈ e htaˇ hk'aˬ hk'e te pfuhˇ loꞈ e k'o naˉ, keu sheh laꞈ sheh hk'awꞈ keu leh faˆ hkuˆ hk'e le te pfuhˇ loꞈ e k'o le. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ ve shu awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh, liꞈ chu ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh k'awꞈ henˇ tawˆ la laˇ k'o, faˆ pfuhˇ te tawˆ la ve k'o, chu pfuhˇ te tawˆ la htawˇ maˇ hpehꞈ k'o hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, G'uiˬsha te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ laˇ law k'o hk'e hpehꞈ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ faˆ pfuhˇ hpehꞈ ve le. Chaw dawꞈ maˇ hpehꞈ ve, chaw htawˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ la ve. Hk'e k'o hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'o, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi leh G'uiˬsha te ve hk'e le ngaˬ hui g'a te ve. Oˇ ngaˬ hui kaꞈ k'ai leh mvuhˇmiˬ teˇ peˆ k'awꞈ hpaꞈ, miˬguiˬ teˇ peˆ k'awꞈ te k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui maˇ te tcuh laˇ-oˬ hk'e le ve a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw yaˇ heuˆ gaˇ leh te gaˇ ve, te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Shu yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te deˇ keu piˇ, shu yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu maˇ g'a te laˇ sheˍ ceh kaꞈ awˬ shaˉ ceh mawˬ kaꞈ chaw hk'e oˇ hk'e ceh kaꞈ heˆ maˇ heˆ na k'o maˇ shiˍ le htaꞈ te sheˍ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh hk'e te laˇ k'o leh mvuhˇ hk'e hpehꞈ le, faˆ pfuhˇ hk'e le k'ai ve le, chu pfuhˇ htaꞈ mehˍ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te, G'uiˬsha te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te. Chi pa taw leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha te ve htaꞈ a yiˉ te nyi ma pfuhˇ leh g'aꞈ nyi leh G'uiˬsha hk'e le te ve, leh G'uiˬsha te ve hk'e le te ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve, chi hk'e le ve chaw daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ le. Maˍriˆ Maˍhtaˆ htaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve le, choˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Maˍriˆ Maˍhtaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve ngaˬ hui kaˇ ve. Maˍhtaˆ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ a yiˉ te chehˇ ve. Maˍriˆ chi co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ a yiˉ te chehˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Maˍriˆ te ve chi awˬ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ yaw leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ g'aꞈ ca leh miˬguiˬ chi hk'oˆ maˇ suh puiˉ puiˉ-eˬ co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui chehˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na laˇ leh, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ te maˍ laˇ ve hk'e le nawˬ hk'aˬ hk'e ceh te-o le k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ, nawˬ hk'aˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh, G'uiˬsha te ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ ve yawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve k'o, hk'e k'o daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw le. Awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw chi daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ. Chi ve teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve ceh kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve pehˬ jaˇ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve awˬ ceuˬ hk'e le ceh g'aꞈ yuˬ leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ceh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ mehˍ. Chi hk'e le ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, pyawˬ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha cawˬ sha, paw sha la tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ a cawˇ caˇ te chehˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ shaˍ laꞈ geh henˇ ve k'o, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ loꞈ e laˇ k'o hk'e leh, Liꞈ hpu maˍ laˇ paˍ geh awˬ henˇ ve, hkehˍ henˇ ve k'oˆ laˇ k'o hkehˍ shaˍ laꞈ te maˍ laˇ ve hk'aˇ suh henˇ ve k'o, Chi pa taw leh oˇ hk'e htaˇ k'o yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve. Hk'e law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ le. Nawˬ te gaˇ ve hk'e le te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ yuˬ yehˬ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ pehˍ jaˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai yawˇ k'ai ve kaꞈ chaw chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ pa taw leh yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ k'oˆ ve ca mehˉ k'ai maˇ g'a, ca luˬ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ henˇ yuˬ, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˇ suh maˇ k'ai k'ai tehꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai leh, awˬ meh k'o hk'e leh awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ leh te ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha kaꞈ oˇ kaˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ ve yawˇ htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh awˬ tehˬ awˬ na awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh g'aꞈ yuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh awˬ tehˬ awˬ na awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Chi beuꞈ chaw Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ laiˉ hpaw laiˉ hpaw k'awꞈ te hpfuhˆ dawˇ nyi puiˉ la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha Yeˍsuˆ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, teˇ nyi teˇ nyi Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ aꞈ k'oˆ mehˆ, g'aꞈ yuˬ aꞈ k'oˆ hk'e le maˇ muiˬ maˇ vaˇ caˇ leh oˇ hk'e te g'aꞈ yuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ kaꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma nyi kaꞈ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma sha tuˬ laˇ oˇ ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ tuˬ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ tuˬ laˇ nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve aꞈ, maˇ dawˇ cawˇ law k'o nawˬ g'a te k'oˆ ma oˇ ve chaw. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw teꞈ chiˉ maˇ heˆ, bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh liꞈ hpu hpeuꞈ te leh oˇ hkui tcuhˉ te leh bon lawˬ tcuhˉ aꞈ k'oˆ chehˇ ve lehˬ maˇ heˆ-aw. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ nawˬ te chehˇ ve oˇ teˇ hkui, nawˬ k'ai chehˇ ve oˇ teˇ hkui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh chehˇ leh k'ai chehˇ ve law k'o yawˇ nyi hk'aˇ suh laˇ. Chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ chehˇ ve chaw, awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˆ k'oˆ ve chaw liꞈ hpu taˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ maˍ toˇ k'oˆ ve le, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ k'oˆ toˇ tuˬ maˍ toˇ tuˬ G'uiˬsha oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˆ ve k'oˆ ve chaw, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ nawˬ G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ ve aꞈ, nawˬ dawˇ nawˇ a leh nawˬ te ve dawˇ ve oˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ laˇ maˇ g'a tuˬ laˇ, nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a yiˇ te laˇ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, taˇ muiˬ taˇ vaˇ caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˆ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ. Nawˬ te chehˇ ve k'ai chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te fuiˍ nyi leh te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nyiˇ teˇ chi suhˍ hk'aw, awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw tawˇ tcuhˆ hkawˇ teh ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la gaˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te leh g'a yuˬ na ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh nyi ma luˬ tuˬ ve mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui na leh a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la gaˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te ve le? G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te gaˇ chehˇ ve le? G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le? Yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui a yiˇ g'a te ve yoˬ. Peuˬ leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.